Tus no yog peb ib tug xib fwb tswv zoo nyob rau sab Nplog yom, es hmo no yog lossis hnub no tim nej ho ntawm peb tsaus ntuj hmo no, es nws thawj thawj zaug nws tuaj nyob rau hauv no muab Vajtswv txoj lus rau peb. Nws kuj yog ib tug thov Vajtswv mus rau seem es sab ntsuj plig thiab yom. Es nej sawv daws txais tos thiab es nws yuav los muab Vajtswv txoj lus rau peb. Es Vajtswv foom koob rau koj xwb tswv zoo es Vajtswv nrog nraim koj na. Tso rau koj. Ntawm no mus ces koj nyob mus li ib xuab moos ob xuab moos los tau mas koj mam saib xyuas cov sij hawm no tag nrho no. Tsis tas li ntawd xib fwb tswv zoo, koj thov, koj ua tag na, qhia tag tes koj mam li thov Vajtswv rau leej twg xav leej twg nij tes mam thov Vajtswv rau puab na. Li ntawd tau kawg. Ces li no lub sij hawm no kuj zoo siab tias hnub no tau los ntsib peb txhua tus nyob rau saum huab cua no yom. Kuv npe hu ua Tswv Zoo Vaj yom. Kuv nyob rau teb chaws Nplog no, yog peb cov kwv tij sawv daws yog nyob rau qhov twg los xij, yog tau tuaj rau hauv Vias no, hu rau kuv tau na, es los saib kuv tau na. Tso koj lub koob ntov xib fwb. Qhib koj lub dluab peb saib lawv pum koj. Ces qhib tau. Lawv xav pom koj ntsej muag es nws dub lawv tuaj txog ntawm koj zos lawv thiaj paub nrhiav koj na. Pom yom. Tus no na, nej txog Nplog teb ces nej hu nws ces nws tuaj pab nej na. Nyob zoo xib hwb. Nyob zoo xib hwb. No yog ib tug xib fwb es paub sab ntsuj plig thiab os, cov no na es nej nyob sab Nplog los nej cia siab tau rau nws thiab yom. Li ntawd na. Xib fwb Tswv Zoo, Vajtswv tsaug. Nyob zoo tau ntsib koj xib hwb. Hais tias tom ntej no Vajtswv yuav coj peb tuaj sib ntsib. Nyob zoo xib fwb, zoo siab tau ntsib koj. Nyob zoo mas. Nyob zoo os kuv tus mini student. Nyob zoo os xib fwb, zoo sab uas koj tau mus ua tus xib fwb na, kuv zoo sab tshaj plaws has tas koj kuj yog kuv ib tug student kom TOT tam sim no kiag na, zoo sab ntau. Zoo siab yam. Zoo kawg li. Zoo kawg, yog ib tug tub kom TOT los ua xib fwb kiag, zoo siab kawg li, Vajtswv tsaug. Peb lub sij hawm no kuj txog lub sij hawm ces kuv los muab Vajtswv txoj lus rau peb sawv daws kawm yom. Vajtswv txoj lus hnub no kuv muab yog muaj lub npe tias txog koj lub hwj chim, npaj siab ua lub siab ntev mus ntsib Vajtswv na, Vajtswv yuav hloov yus na. Yog tias kuv vam thiab cia siab tias peb txhua txhua tus tsis hais nyob rau teb chaws tim ub os los yog nyob teb chaws Nplog no os, los yog nyob teb chaws Nyab Laj yom, tsis ntev tom ntej no kuv xav tias Vajtswv yuav coj peb tuaj sib ntsib na yom. Yog hais tias koj muaj lub siab txo hwj chim thiab muaj lub siab nrhiav tus Tswv Yexus tiag tiag na yom, ces tam sim no peb tseem ua neeg nyob no mas peb yog ib tug neeg nplua nuj na. Hnub twg yog tuag lawm mas mam li tias yog neeg txom nyem na. Tam sim no yus yog neeg nplua nuj mas yus yuav tsum tau ua Vajtswv hauj lwm yom, kom tom ntej no yus mus nrog Vajtswv nyob lawm, yam ntawd thiaj yog yam zoo rau yus lub neej pem suab yom. Yog li no lub sij hawm no kuv thov Vajtswv peb kawm Vajtswv txoj lus mus koom siab. Au, haleluyas, peb leej Txiv tus nyob saum ceeb tsheej, peb thov qhuas thiab hwm koj. Thov cia koj tus Ntsuj Plig Dawb Huv coj peb txoj hau kev kawm koj txoj lus rau lub sij hawm no. Thov koj lub hwj chim hluav taws nrog nraim peb txhua tug. Koj yuav ua lub kaum roos rau peb txhua tug. Thov Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv koj siv kuv lub qhov ncauj tus nplaig tus yam ntxwv mus rau txhua tug, tub tus ntxhais tsis nyob lub teb chaws twg kom tau hnov koj txoj lus ciaj sia ntawm no coj mus cog hauv lawv tej hlwb txha thiab lawv lub neej kom tawg paj ti ntxiv kom yog cov txiv zoo rau koj tus Tswv. Es lub sij hawm no peb thiaj cia Vaj Ntsujplig Dawb Huv koj ua tus coj peb txoj hau kev, es peb koom siab thiab thov Tswv Yexus npe, Amees. Ces lub sij hawm no peb los kawm Vajtswv txoj lus yom. Kuv yuav muab Vajtswv txoj lus muaj lub npe hais tias txo lub hwj chim na. Peb ua neeg nyob mas peb los ntsib tau tus Tswv Yexus mas peb tsis tshua txo hwj chim yom. Thaum peb paub Vajtswv txoj lus ces peb xav tias ntshe koj los paub kuv los paub ces peb tsa peb lub hwj chim yom. Peb xav tias Vajtswv txoj lus kuv twb nyeem lawm, kuv twb paub lawm na, no ces peb tsis nrhiav Vajtswv lawm ces peb mus ua lwm yam lawm na. Yog li no lub sij hawm no peb yuav tau txo peb lub hwj chim, peb tau npaj siab peb tus kheej, peb yuav tau nrhiav Vajtswv. Txij hnub uas koj thiab kuv peb los ntseeg Vajtswv mas peb yeej xav kom peb lub neej hloov, peb xav kom peb lub siab ntev, peb xav kom peb txoj kev xav zoo, peb xav kom peb lub neej vam meej, peb xav kom peb lub neej yog tus ua lub neej tuaj qaum tsag, peb xav kom peb lub neej yog lub taub hau xwb, tsis xav yog tus ko tw na. Yog li no peb los ntseeg Vajtswv, peb yeej xav kom peb lub neej zoo peb thiaj li los ntseeg Vajtswv thiab peb xav kom thaum peb puv 120 xyoo lawm peb tus ntsuj plig tau mus nrog Vajtswv nyob. Kom thaum peb ua neej nyob no peb twb paub hais tias peb tau mus nrog Vajtswv nyob 100 percent lawm, mas thaum peb tuag lawm peb thiaj li yuav tau mus nrog tus Tswv Yexus nyob tiag tiag na. Yog li no txij hnub uas koj los ntseeg Vajtswv ne, koj puas tau nrhiav Vajtswv? Kuv nug no yom, ua no koj nrhiav Vajtswv ne, koj nrhiav Vajtswv li cas na? Nyob rau hauv Vajtswv txoj lus mas peb nrhiav Vajtswv no mas ib co mas lawv xav tias yuav mus nrhiav Vajtswv rau qhov ub qhov no tab sis mas qhov ntawd yog ib qho uas yeej yog tab sis theem ntawd yog theem thib ob na. Theem thib ib tiag tiag no mas peb nrhiav Vajtswv mas yog nrhiav hauv nws txoj lus ua ntej na. Rau qhov Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Lukas tshooj 11 nqe 10 los yom, nej leej twg muaj Vajtswv txoj lus nyob ntawm tes ces peb nthuav peb nyeem ua ke mus na. Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Lukas tshooj 11 nqe 10 mas nws hais li no. Nws hais tias, rau qhov txhua tus uas thov yeej yuav tau, txhua tus uas nrhiav yeej yuav ntsib, thiab txhua tus uas khob, luag yeej yuav qhib qhov rooj rau nws no na. Qhov no mas peb ua neeg nyob, yog peb nrhiav tus Tswv Yexus mas peb yuav tau muaj kev txo hwj chim, peb yuav tau muaj kev thov, thiab kev thov ntawd yog thov tsi? Thov tias, Tswv Yexus, koj puas muaj tiag no, thiab koj nyob qhov twg? Cas niaj hnub no kuv los ntseeg koj kuv lub neej tsis hloov, kuv xav pom koj, kuv xav ntsib koj, kuv khuv siab qhawv, kuv nrhiav koj txhua txhia txoj kev los kuv lub neej tsis hloov no yom. Mas yus nrhiav Vajtswv mas yus hais tas zog li no rau Vajtswv na. Ces Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Lukas tshooj 11 nqe 10 no nws thiaj tias yuav tsum thov yom, thiab yuav tsum tau nrhiav, thiab yuav tsum tau khob no mas txhais tau tias ntsib tus xib hwb twg, ntsib tus phooj ywg twg yog nws ntseeg Vajtswv ces yus yuav tau nug hais tias Vajtswv txoj lus no nyob qhov nqe no hu li no hais li no, txhais tau li cas ua li cas yus neej thiaj hloov no na. Qhov no yog ib qho uas yus xav kom yus tus kheej hloov thiab yus xav kom yus tus kheej pib zoo li tus Tswv Yexus zuj zus yom. Tus Tswv Yexus mas nws lub siab ntev, nws tsis lam tau lam hais lus, nws tsis chim saib na. Yog li no peb yuav nrhiav Vajtswv theem thib ib ua ntej yog nrhiav hauv nws txoj lus yom. Rau qhov hais tias nyob rau hauv Yauhas tshooj 1 nqe 1 yom, nws hais tias Thaum tsis tau tsim lub ntiaj teb txoj lus yeej muaj nyob lawm, txoj lus ntawd ib txwm nrog Vajtswv nyob, thiab txoj lus ntawd yog Vajtswv no. Yog li no, Vajtswv txoj lus, Vajtswv txoj lus, Vaj Lug Kub na yog phau Vaj Lug Kub loj loj, koj thiab kuv peb niaj hnub no koj tau ib phau, kuv tau ib phau, ntawd yog Vajtswv na, rau qhov nws hais meej meej nyob rau hauv Yauhas tshooj 1 nqe 1 hais li ntawd na yog hais tias txoj lus ntawd ib txwm nrog Vajtswv nyob, thiab txoj lus ntawd yog Vajtswv no. Qhov no peb puas tau muab ntaus nqi thiab peb puas tau xav hais tias ua cas Vajtswv muab Vajtswv txoj lus los sau rau lub ntiaj teb no, es koj thiab kuv peb muaj ib leeg ib phau peb thiaj li tsis sib txeeb os? Yog peb Vajtswv tsis muab Vajtswv txoj lus los sau ua ib phau es kom muab faib rau peb txhua tus na, kom peb tau ib leeg phau na ces peb yuav sib txeeb na. Yog tias Vajtswv txoj lus yog li zoo ib yam txheej thaud nyob rau ntawm daim phiaj pob zeb pom, nyob rau hauv lub phij xab pom tej no na yog, ces koj thiab kuv peb ces yuav tsum tau sib txeeb lub phij xab thiab cov phiaj pob zeb ntawd. Leej twg muaj ces leej twg thiaj tau koob hmoov, leej twg muaj ces leej twg thiaj li Vajtswv lub hwj chim thiaj nrog leej twg nyob yog. Tab sis nyob rau Vajtswv mas nws yog ib tug ntse heev yog, nws muab nws txoj lus coj los hais coj los sau ua ntawv xwb no. Ces yog koj xav kom koj yog ib tug ntseeg es loj hlob hauv tus Tswv Yexus, es caum tus Tswv Yexus qab es kwv tus ntoo khaub lig, niaj hnub no koj ua koj lub neej rau pub rau tus Tswv Yexus no ces txhais tau tias nrhiav nws hauv nws txoj lus na, theem thib ib na. Theem thib ob ces yus mam li nug xib fwb lauj, nug cov uas nws kawm Vajtswv txoj lus lauj. Theem thib peb ces ua neej raws li Vajtswv txoj lus ntawd na, muab Vajtswv txoj lus coj los khaws ua ntag na. Ces yog peb nrhiav Vajtswv mas peb yuav tsum nrhiav Vajtswv kev xav mus, peb ua neeg nyob rau lub ntiaj teb no mas ib hnub no koj yuav tsum muab koj lub sij hawm los xav txog Vajtswv. Tsis hais koj mus teb, koj nyob hauv vaj hauv tsev, los yog koj caij tsheb, koj yuav tsum xav txog Vajtswv tias Vajtswv, kuv lub neej zoo no, kuv zoo li no, kuv xav kom koj pab qhov no. Koj xav li ntawd Vajtswv yeej paub lawm na, thiab yam uas koj ntshaw ntawd Vajtswv yeej paub, tab sis Vajtswv txoj lus twb hais tias koj yuav tsum xub nrhiav Vajtswv ua ntej. Koj yuav tsum xub nrhiav Vajtswv lub teb chaws ua ntej, Vajtswv mam li muab tej ntawd los rau yus no yom. Zoo li ib co mas tuaj kawm Vajtswv txoj lus tsis hais kawm qhov twg los xij, nyeem qhov twg los xij. Peb kawm tag peb mloog tag peb hais tias zoo kawg nkaus li txoj lus no yog no ces peb tsis muab coj los khaws ua, peb muab pov tseg lawm na. Ces peb xav hais tias txoj lus ntawd tej zaum nws tsis muaj qab hau dab tsi rau peb ho. Yog peb ua peb lub neej zoo li ntawd xwb ces peb tsis pom Vajtswv ib zaug na. Rau qhov tias nyob rau hauv Lukas tshooj 8 nqe 15, leej twg nyeem tshooj no, nyob rau hauv Lukas tshooj 8 nqe 15. Kuv hnov no mas, txawm los nyeem tau mam mais los sis niam Pob Tsuas nyeem. Lukas tshooj 8, tshooj dab tsi? Lukas tshooj 8 nqe 15 os. Ok. Lukas tshooj 8 nqe 15. Nqe 15 has tas, cov noob nplej uas poob rau ntawm qhov av zoo, piv txog Vajtswv txoj lus uas neeg hnov, lawv muaj lub siab mos siab muag, siab dawb siab zoo, khaws txoj lus ntawd cia rau hauv lawv lub siab, thiab ua siab ntev mus txog hnub uas txoj lus ntawd tawg paj thiab txib txiv. Yog li no, qhov uas peb yuav loj hlob hauv tus Tswv Yexus yog peb yuav tau nyeem nws txoj lus yom, ces muab txoj lus ntawd coj los khaws cia. Vajtswv txoj lus nyob rau hauv Lukas tshooj 8 nqe 15 no nws thiaj tias, cov noob nplej uas poob rau ntawm qhov av zoo mas piv txog li txoj lus uas neeg hnov lawm, lawv muab lub siab mos siab muag thiab siab dawb siab zoo khaws txoj lus ntawd cia rau hauv lawv lub siab thiab ua siab ntev mus txog hnub uas txoj lus ntawd tawg paj txi txiv yom. Peb yog ib tug ntseeg thaum peb kawm Vajtswv txoj lus, peb nyeem tau Vajtswv txoj lus ib nqe zoo twg, peb twb tsis muab khaws ua yom, peb muab pov tseg lawm. Ces peb thiaj li hais tias, peb thiaj xav hais tias, thiab peb tsis quav ntsej Vajtswv yom. Yog li ntawd peb lub neej thiaj li tsis nce qib. Peb los ntseeg Vajtswv tau pes tsawg xyoo los peb lub neej thiaj niaj hnub poob qab zuj zus xwb yom. Yog li no Vajtswv txoj lus ntawm no thiaj tias, yuav tsum muab txoj lus ntawd coj los khaws cia kom mus txog hnub uas txoj lus ntawd nws tawg paj thiab txi txiv no. Yuav tau ua lub siab ntev, tiv kev txom nyem. Thaum yus muaj mob muaj nkeeg tuaj, txoj lus ntawd nws yuav tshwm tuaj rau yus. Thaum yus raug kev nyuaj siab ntxhov plawv, txoj lus ntawd nws yuav tshwm tuaj rau yus. Yog yus nrhiav Vajtswv, yus nyeem Vajtswv txoj lus na yom, es yus khaws cov lus ntawd cia rau hauv yus lub siab na, es yus ua lub siab dawb siab zoo, mus ua lub siab ntev na. Nyob rau hauv Loos tshooj 2 nqe 7 nws thiaj tias Vajtswv yuav muab txoj sia ntev rhawv mus ib txhis rau cov neeg uas muaj lub siab ntev thiab niaj hnub ua zoo. Peb pom tau hais tias yog txoj lus nyob hauv peb mas peb thiaj li yuav ua tau lub siab ntev thiab peb muaj lub siab zoo. Thaum peb ua lub siab ntev thiab peb ua lub siab zoo lawm, ces peb yuav tau koob hmoov mas. Rau qhov nyob rau hauv Henplais tshooj 10 nqe 36 na, hais txuas ntxiv tias, nej yuav tsum ua siab ntev, nej thiaj yuav ua tau raws li Vajtswv lub siab nyiam, thiab tau tej uas Vajtswv cog lus tseg hais tias nws yuav muab rau nej. Peb muaj Vajtswv txoj lus nyob hauv peb, peb yuav tau rub lub siab ntev, tiv txoj kev txom nyem. Txawm tias hnub no nws tsis tau tshwm sim rau peb los peb yuav tau ua lub siab ntev. Zoo li peb twb pom nyob rau hauv Vajtswv txoj lus zoo li Anplahas, los zoo li Yakhauj, mus rau zoo li Yauxej yom, mus rau Yauj lawv lub neej yom, mas lawv ua lub siab ntev na. Lawv ua lub siab ntev txawm raug txoj kev txom nyem li cas los lawv tsis thuam Vajtswv, lawv tsis hais lus phem rau Vajtswv. Peb ua ib tug ntseeg, yog peb yuav npaj mus ua ib qho dab tsi na, kuv yuav qhia rau peb txhua tus ntseeg tias, peb yog ib tug ntseeg, yog peb yuav npaj mus ua ib qho dab tsi tab sis mas peb pheej npaj tsis txawj tiav li. Tej chim yus tiav lawm yus tus poj niam tsis tau tiav, ces yus tiav lawm ces yus twb npaj tiav ces yus poj niam npaj tsis txawj tiav ces yus pheej mus cem yus tus poj niam tias, me thaub, cas koj es yuav mus qeeb tag npaum koj? Tam sim no lig lig na, lig lig no ces tsis mus teb na. Ces tseem yuav muaj kev sib cav sib ceg lauj tej ntawd. Tej chim mas yus npaj tsis tau tiav tab sis yus tus poj niam npaj tiav lawm, ces yus tus poj niam ho cem yus lauj. Twb yog ob tug ntseeg ib yam lawm no, ces yus twb tsis muaj lub siab ntev. Kuv qhia rau peb tias txhua lub sij hawm na, yog koj yog Vajtswv tus me nyuam lawm, Vajtswv yuav saib xyuas, Vajtswv yuav tsom kwm. Lub sij hawm uas koj tus poj niam npaj tsis txawj tiav ntawd yog Vajtswv tseem cia lub sij hawm tsis tau txog rau yus na, yus thiaj tsis tau mus teb na. Ho yus ho npaj tiav lawm, yus txoj poj niam npaj tsis tau tiav los twb tsis tau txog lub sij hawm Vajtswv npaj kom yus mus teb na. Ho yus tus poj niam ho, yus ho npaj tsis tau, yus tus poj niam npaj ho tiav lawm es yus npaj tsis txawj tiav na, ces tsis tau txog lub sij hawm uas Vajtswv kom yus mus na. Ces qhov no tod peb yuav tau rub lub siab ntev, peb txhob cem Vajtswv. Hnub no ntuj tseem los nag es tsis tau hlais nplej los peb yuav tau npaj lub siab ntev, rau qhov tsis tau yog lub sij hawm hlais na. Nplej siab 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 siab, tshuav lov tshuav lov tshuav lov los peb txhob cem Vajtswv. Yog peb thov ces peb thov tus Tswv, ntuj twb yuav thov koj tu nag kom tu nag, es kuv yuav mus hlais nplej. Tab sis mas koj hais npaum li cas los nplej ntuj pheej tseem los nag, ces yus tau rub lub siab ntev na. Rau qhov tias nws tsis tau yog lub sij hawm uas Vajtswv npaj rau koj na. Mas peb yog ib tug ntseeg Vajtswv mas peb yuav tsum meej pem rau Vajtswv. Peb yuav tsum nyeem Vajtswv txoj lus. Vajtswv txoj lus mas nws ciaj sia yom. Nws tsis zoo li ib yam khoom dab tsi tsis ciaj sia, nws ciaj sia. Yog li no, txhua lub sij hawm uas Vajtswv npaj rau koj thiab kuv peb mas nws muaj lub sij hawm na. Vajtswv paub tias, yog hais tias koj cem cem koj tus poj niam ces txhais tau tias koj twb yog tus ntseeg ne, koj twb ntseeg Vajtswv ne, cas koj mus cem koj tus poj niam hais tias nws npaj tsis txawj tiav lig lig lawm. Yog koj tus txiv npaj tsis txawj tiav, nws pheej mus cuav zos pam los yog nws mus ua Vajtswv hauj lwm nws tsis txawj los nej yuav mus teb na. Es koj, nws tshwm plaws no mas koj sim muab koj tus txiv cem npaum ub npaum no. Koj xav zoo hais tias qhov no tod koj yuav tsum tau hloov txog koj lub hwj chim. Es koj yuav tsum xav tias tos nws tsis tau los los Vajtswv tseem npaj lub sij hawm rau wb, uas yog lub sij hawm zoo zoo wb tawm hauv tsev no mus rau tom teb kom tsis muaj dab tsi. Hnub no wb yuav mus ua lag luam los wb npaj tsis txawj tiav li, tab sis thaum wb tiav lawm wb yuav mus. Lub sij hawm ntawd yog Vajtswv qhib kev lawm. Yog li no, peb los ntseeg tus Tswv Yexus peb yuav tsum ntseeg tiag tiag, peb yuav tau xo peb lub hwj chim tiag tiag. Peb paub hais tias txhua kauj ruam uas Vajtswv npaj rau peb na, nws muaj nqis heev thiab nws zoo heev. Vajtswv tsis xav kom peb ib tug twg yuam kev li na. Yog li no peb tau Vajtswv txoj lus lawm, peb nyeem Vajtswv txoj lus, khaws Vajtswv txoj lus, cia Vajtswv txoj lus rau peb lub siab, peb ua siab ntev ua lub siab zoo, ces txoj lus ntawd nws yeej yuav loj hlob zuj zus hauv koj tuaj. Yog li no nyob rau hauv Loos tshooj 2 nqe 7 hais txuas ntxiv tias Vajtswv yuav muab txoj sia ntev rhawv mus ib txhis rau cov neeg uas muaj lub siab ntev thiab niaj hnub ua zoo, thiab xav kom Vajtswv pub koob hmoov rau lawv, qhuas lawv thiab pub txoj sia uas tsis txawj tuag rau lawv. Yog peb los ntseeg tus Tswv Yexus lawm, qhov no tod peb yuav tsum rub lub siab ntev, ua lub siab zoo. Yog yus ua tsis tau li ntawd na, yus yeej meem thov Vajtswv, yus yeej meem thov Vajtswv, yeej meem nrhiav Vajtswv kom txog rau thaum yus ntsib. Rau qhov hais tias Vajtswv txoj lus twb muaj, twb nyob tus yawm nplua nuj yom, tus yawm nplua nuj tuaj nug tus Tswv hais tias, tus Tswv, yuav ua cas kuv thiaj mus tau ntuj ceeb tsheej? Tswv Yexus tias, koj yuav tsum hlub Vajtswv thiab koj yuav tsum hlub kwv tij zej zog. Tej no koj yuav tsum hlub kwv tij zej zog na yom, koj yuav tsum hlub koj niam koj txiv, hlub kwv tij zej zog. Yog koj, cov no koj puas tau ua no rau tus yawm nplua nuj yom, tus yawm nplua nuj thiaj tias, tej koj ces tus Tswv, kuv twb ua puag thaum kuv tseem me me los lawm. Yog no Tswv Yexus rov qab hais rau tus yawm nplua nuj tias, yog li ntawd ces pais muab koj txhua txhia qhov chaw coj muag kom tag tso, tuaj es nrog kuv mus, ces thiaj li yuav mus txog ntuj ceeb tsheej no. Tab sis mas tus yawm nplua nuj tias, tus Tswv, tej koj kuv ua tsis tau, tej uas kuv cia siab ces twb yog tej ntawd no. nws lo lus nws hais yom. Tab sis mas tom qab tus yawm nplua nuj ntawd mus lawm, nws cov thwj tim thiaj nug Tswv Yexus tias, Tus Tswv, es ua nyuaj npaum ntawd leej twg thiaj mus tau ntuj ceeb tsheej vaj no yom? Tswv Yexus thiaj teb nws hais tias, cov neeg yuav mus ntuj ceeb tsheej mas yog, cov neeg nplua nuj yuav mus ntuj ceeb tsheej mas yog ib qho nyuaj tshaj plaws. Peb muab saib zoo zoo mas, tam sim no peb muab saib zoo zoo na, koj mus pom koj tej kwv tij neej tsa es lawv muaj nyiaj na, mas koj xav twj ywm tias ua cas yog ib tug neeg muaj nyiaj nplua nuj tab sis tsis paub Vajtswv, es cas yuav mus yug los nkim tiam luaj li. Tsis tsim nyog cia nws muaj nyiaj nplua nuj es nws tsis paub koj tus Tswv. Nej puas tau xav ntawd yom? Cas nws muaj liaj muaj teb ntau, muaj tsheb, muaj ub muaj no tab sis mas cas nws tsis paub koj. Yuav mus hais rau nws los nws hais tias hais li ntawd ces yog thuam nws thiab saib tsis taus nws yom. Yog li no peb ua neeg nyob, koj thiab kuv peb zoo siab heev uas niaj hnub no peb tau los ntseeg Tswv Yexus, es peb tau nrhiav qhov tseeb qhov yog, peb tau nrhiav lub sij hawm tuaj mus kawm Vajtswv txoj lus hauv zoo, tuaj mus mloog Vajtswv txoj lus rau hauv YouTube, tuaj mus nrhiav hais tias tus xib hwb no qhia zoo, yuav hu tuaj mus nrog nws tham, yuav tuaj mus saib nws, thiab thov kom nws tuaj qhia Vajtswv txoj lus rau yus, thiab yuav nug tias txoj lus no yog hais li cas, thiab yuav ua li cas thiaj mus txog theem no. Qhov ntawd yog yus txo hwj chim. Yus twb paub txoj lus no tshaj plaws lawm, tab sis mas yus lub neej tsis cuag nws lub ne yom, ces nws lub neej tshaj yus lub ces yus tau txo yus lub hwj chim es mus nug nws. Yus tsis txhob hais tias, twb yog txoj lus na, kuv twb paub lawm na, kuv twb ua na, es koj niam ua kiag li no ntag. Yus txhob muab Vajtswv txoj lus los nkaug Vajtswv txoj lus. Vajtswv txoj lus peb kawm tsis yog kawm los sib nkaug na. Peb kawm Vajtswv txoj lus mas peb kawm los kom peb txawj txo hwj chim, kom txawj hwm xib hwb, txawj hwm thawj coj, txawj hwm tub ntxhais hluas, kom peb muaj tus yam ntxwv zoo li me nyuam yaus tus, kom peb txawj txo peb lub hwj chim, peb tsis tsa peb lub hwj chim ib zaug li. Peb yog ib tug ntseeg mas peb yuav tau txo peb lub hwj chim kom qis tshaj plaws na, rau qhov Vajtswv txoj lus yeej hais tias yog thaum koj tsa koj lub hwj chim, thaum koj txo koj lub hwj chim, kuv yuav yog tus tsa koj lub hwj chim. Yog li no, kuv xav qhia rau peb cov ntseeg txhua tus paub hais tias koj nyeem Vajtswv txoj lus, koj kawm Vajtswv txoj lus coj los ua dab tsi? Koj coj los kawm coj los nkaug lwm tus pom? Koj coj los kawm coj los qhia lwm tus pom? Los yog koj coj los kawm coj los qhia koj tus kheej? Yog li no peb kawm Vajtswv txoj lus, peb tsis yog coj mus qhia lwm tus, coj los nkaug lwm tus, tab sis peb coj los qhia peb tus ua ntej, peb tus kheej ua ntej. Tom ntej no yog nws paub tshaj yus, nws tsis nug yus los kav liam. Yog muaj ib hnub twg nws txo hwj chim nws nug yus, yus yuav tau qhia. Ho yog yus paub tsis paub mus nws, yuav tau txo yus hwj chim nug nws na, yus lub neej thiaj hloov zuj zus mus. Kuv qhia rau peb cov ntseeg txhua tus paub tias txij hnub kuv los ntseeg Vajtswv los txog ntua niaj hnub no, Vajtswv txoj lus ntawd nws tsis tau ua rau kuv yuam kev ib zaug li na. Kuv hnov tias kuv lub neej nws nce ib theem zuj zus mus, nws tsis zoo li qub lawm na. Yog li no Vajtswv txoj lus mas nws ciaj sia, yog thaum nws nyob hauv koj lawm koj yuav ciaj sia. Amees. Nej puas hnov? Nej puas hnov? Yog li ntawd nyob rau hauv Henplais tshooj 10 nqe 37 txuas ntxiv na, rau qhov Vajtswv txoj lus hais tias, suav tsis ntev tus uas yuav los, ib tug nyeem soj, nyob rau hauv Henplais tshooj 10 nqe 36 mus txog 39. Tshooj 10 nqe 30 os. Tshooj 10 nqe 36 mus txog 39. Ok. 36 hais li no tas, mej yuav tsum ua sab ntev, mej thaj yuav ua tau lawv li Vaajtswv lub sab nyiaj. Thab tau tej kws Vaajtswv cog lug tseg has tas nwg yuav muab rua mej. Nqe 37, rua qhov Vaajtswv txuj lug has tas, tshuav tsi ntev tug kws yuav lug nwg yuav lug, hab nwg yuav tsi ncua sij hawm lawm. Nqe 38, tab sis kuv tsaav tuab neeg kws ncaj nceeg yuav muaj sam nyob vim puab ntseeg. Tab sis yog puab cov ntawd muaj ib tug thim rov qaab lawm, kuv yuav tsi txaus sab rua tug ntawd. Nqe 39, peb tsi yog cov kws thim rov qaab moog rua kev puam tsuaj, tab sis peb yog cov kws ntseeg moog txug noob kws peb dim peb lub txim. Amen. Amen. Yog li no, Vajtswv txuj lug ntawm no nws qhia rau peb kom peb ua lub siab ntev yom. Nws qhia kom peb ua lub siab ntev, kom muab txuj lug ntawd coj los cia rau koj thiab kuv kom mus txog hnub uas tawg paj txi txiv. Txhais tau tias yuav tau rub lub siab ntev nkaus xwb. Txhua txhua lub sij hawm, tsis hais koj yuav mus ua hauj lwm los yog koj yuav lawj hauj lwm los, los yog koj yuav los tom teb los, los yog koj yuav mus ib qho qhov twg, txhua txhua lub sij hawm ntawd Vajtswv npaj rau koj thiab koj tus txij nkawm nrog rau tej me tub me nyuam. Ces yus ua tau rub lub siab ntev, tsis hais yus nrog yus tej phooj tej ywg los ua tau rub lub siab ntev. Rau qhov yog koj thiab kuv peb nrhiav Vajtswv theem thib ib ntawm no, yog peb tsis nyeem Vajtswv txoj lus, peb tsis muab txoj lus ntawd coj los khaws cia na, ces txoj lus ntawd yeej tsis tawg paj txi txiv rau peb pom ib zaug li na. Rau qhov hais tias twb muaj ntau ntau tus los ntseeg Vajtswv, es nws yeej tsis nyeem Vajtswv txoj lus, es nws niaj hnub khwv noj khwv haus na yom, ces tsis ntev ces nws yeej rov qab li lawm. Ces koj tseem mus hais nws los nws tias kuv twb ntseeg Vajtswv ib lwm lawm no yom. Tab sis Vajtswv txoj lus ntawm no hais nyob rau hauv nqe 38 no tias, tiam sis kuv haiv neeg, nyob rau nqe 38, tiam sis kuv haiv neeg uas ncaj ncees yuav muaj sia nyob vim lawv ntseeg. Tiam sis yog lawv cov ntawd muaj ib tug thim rov qab lawm, kuv yuav tsis txaus siab rau tus ntawd. Nco ntsoov tias yus ntseeg Vajtswv mas yus ntseeg tiag tiag thiab yus nrhiav Vajtswv mas nrhiav tiag tiag. Kuv tham txog ntawm kuv tus kheej yom, thaum ub kuv los ntseeg Vajtswv thawj thawj zaug hauv kuv lub neej na, mas thaum yus tsis tau ntseeg mas peb nyob teb chaws Nplog no ces pheej muaj cov mlom yom. Yog tias koj tus mlom ntawd yog koj muab rauj tsoo npaum, los yog koj muab ua tej yam saib tsis taus na, ces tsis ntev ces tus neeg ntawd yuav tuag, vim hais tias lawv hais tias tus mlom ntawd yog vaj tswv no yom. Ces thaum uas tej no mas niam xib hwb Pov thiab xib hwb nkawd thiab cov ntseeg uas paub kuv na yom, yeej paub yom. Thaum kuv xav tias tsam kuv muab tus mlom ntawd coj mus tsoo npaum coj mus hlawv npaum, tsam ib pliag kuv yuav zoo li cas na yom. Tab sis mas kuv hais rau Vajtswv hais tias Vajtswv, yog koj yog tus, thaum tab mas thaum ntawd kuv tsis tau nyeem Vajtswv txoj lus os na. Yog peb tsis nyeem Vajtswv txoj lus ces peb tsis paub Vajtswv ib zaug li na. Kuv qhia no rau peb txhua tus na. Thiab yog peb tsis kawm Vajtswv txoj lus niaj hnub kawm na, ces peb yuav tsis paub Vajtswv li na. Ces thaum kuv muab tus mlom ntawd coj mus, thaum kuv txiav txim siab tau coj mus tsoo thiab coj mus hlawv ces kuv yeej paub tias Vajtswv yog tus loj tshaj tus mlom ntawd lawm. Vim mlom mas yus muab yus ob sab tes los puab xwb ne yom. Ces kuv muab tus mlom ntawd tsoo tag, hlawv tag, ces txij hnub ntawd kuv thiaj dim los yom. Ces kuv pib dim los ces kuv pib los nyeem Vajtswv txoj lus ces kuv pib cia siab rau Vajtswv txoj lus, ces pib muab Vajtswv txoj lus coj los khaws ua na. Ces Kuv lub neej ntseeg ces kuv yeej caum tus Tswv Yexus na, kuv qhia rau peb txhua tus na. Kuv muab Vajtswv txoj lus coj los khaws ua thiab ua li cas yus thiaj siab ntev thiab yus thiaj hais lus zoo thiab yus thiaj muaj lub siab mos siab muag na yom. Ces kuv los ua tau ib xyoos na ces kuv ua tsis tau na. Ces txoj lus ntawd nws nkaug kuv yom, thaum kuv ua tsis tau ces txoj lus ntawd tias, ne, kuv txoj lus twb nyob no ne, kuv txoj lus hais li no ne, cas koj ua tsis tau no na. Ces kuv hnov tias kuv qhuav qhawv na yom, ces kuv tau txog kuv lub hwj chim na, lub sij hawm ntawd na, kuv tau txog kuv lub hwj chim, kuv tau nrhiav Vajtswv mus ib qho chaw rau ib qho chaw na. Qhia no rau peb na, yog thaum koj paub Vajtswv txoj lus lawm, koj muab Vajtswv txoj lus coj los ua lawm, es yog yus ua tsis tau na, ces yus yeej meem mus nrhiav npaj no na. Txog thaum yus thov thiab yus nyeem thiab yus nrhiav ces peb yam no yuav tsum mus ua ke na, xav kom yus loj hlob hauv Vajtswv na. Thiab qhov tiag tiag thaum yog yus ntsib lawm, thaum yus ntsib lawm yus yuav tsum muaj kev txiav txim siab na. Yog yus tsis muaj kev txiav txim siab ces yus txhais tau tias muaj ib hnub twg yus yuav tso tus Tswv Yexus pov tseg na. Yus yuav tsum tau muaj txoj kev txiav txim siab tias yus los ntseeg Vajtswv xwb, tsis yog yus los ntseeg tib neeg. Yus raws tus Tswv Yexus xwb, tsis yog yus raws ib tug tib neeg twg no na. Yog li no nyob rau hauv Yakaunpaus tshooj 5 nqe 7, nws hais txuas ntxiv tias, cov kwv tij, nej yuav tsum ua nej lub siab ntev tos hnub uas peb tus Tswv Yexus los. Nej sim saib tus neeg uas ua liaj ua teb saib, nws ua lub siab ntev li cas tos. Lub caij cog qoob loo, nws ua siab ntev tos nag tu, tos nag soj ib tug nyeem hab. Nyob rau hauv Yakaunpaus tshooj 5 nqe 7. Hais tias, cov kwv tij, mej yuav tsum ua sab ntev tog hnub kws peb tus Tswv Yexus lug. Mej sim saib tus tuab neeg kws ua laj ua teb saib, nws ua sab ntev le caag tog lub caij cog qoob loo. Nws ua sab ntev tog nag ntuj tshab thab nag ntuj tsaus. Nqe 8 txuas ntxiv. Mej yuav tsum ua lub sab ntev ib yaam le ntawd. Mej tsis txhob txhawj rua qhov tub yuav txug hnub kws tus Tswv lug. Nyob rau, ces mus rau nqe 11 na. Nqe 11 ntxiv los? Cov tuab neeg kws ua sab ntev tiv tej kev txom nyem, peb hu puab ua cov kws tau koob moov. Mej tub nov lawm has tas Yauj yog tug kws ua sab ntev, hab mej tub paub lawm has tas tus Tswv npaaj txhua yaam rua Yauj. Thaum kawg rua qhov tus Tswv muaj lub sab taab ncuab hab hlub. Amen. Amen. Kuv nyeem phau no yom. Nyob rau nqe 11 no tias, cov neeg uas ua siab ntev nyiaj tau tej kev txom nyem, peb hu lawv ua cov uas tau koob hmoov. Kuv qhia hais tias peb txhua leej txhua tus ntseeg lub sij hawm no yom, lawm tod koj ua lub siab ntev na, ces txhais tau tias koj yog tus tau koob hmoov. Amen. Nej twb hnov lawv hais tias Yauj yog tus ua siab ntev, thiab nej twb paub lawm hais tias tus Tswv npaj txhua yam rau Yauj thaum kawg, rau qhov tus Tswv muab lub siab hlub thiab hnov tshua ua ntej yuav mus txog thaum no. Yog lawm, peb paub hais tias peb yog ib tug ntseeg mas yog tias peb tsis muaj lub siab ntev na yom, ces peb yuav tsis tau Vajtswv ib qho koob hmoov me li os. nej sawv daws puas ntseeg li ntawd? Ntseeg kawg xib fwb. Peb yuav tau ua lub siab ntev. Qhov no tod mas koj tau ua lub siab ntev. Yog koj hnov lo lus no lawm koj ua lub siab ntev, koj yog tus tau koob hmoov qhov no tod. Amees. Amees. Tab sis kuv yuav nug tias, kuv yeej yog ib tug neeg ib txwm siab luv na, yuav tau ua siab ntev li cas yom? Yuav tau nyeem Vajtswv txoj lus, nyeem Vajtswv txoj lus tas los siab tsis ntev. Yuav tau ua li cas ntxiv? Hnub no kuv tuaj qhia no yog qhia theem thib ib kom peb txo peb lub hwj chim, peb npaj siab mus rau ntawm tus Tswv Yexus, nws yuav hloov peb kom peb ua lub siab ntev. Amees. Yog li no thaum peb ua lub siab ntev lawm, koob hmoov thiaj yog peb tug. Amees. Yam khoom uas zoo tshaj plaws nyob tom hauv ntej Vajtswv npaj yuav yog koj thiab kuv tug. Amees. Yog li no ua ntej vim li cas peb thiaj li mus txog theem ib yam yauj mus? Yuav ua cas peb thiaj mus txog ib yam theem ib yam tus Tswv Yexus mus? Nyob rau tiam no peb yeej paub tias yog tiam dab tsi? Kuv nug peb cov ntseeg tias nyob rau tiam no yog tiam dab tsi? Tiam ntsuj plig xib fwb, thiab txoj kev ntseeg. Thiab dab tsi ntxiv? Tiam kawg. Thiab dab tsi ntxiv thiab? Peb nyob tiam ntiaj teb yuav xaus lawm, muaj tshwm sim txhua yam li os xib fwb. Kuv qhia ib qho ntxiv, tiam no tiam Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv yog tus coj na, tab sis qhov tiag tiag mas yog tiam no yog tiam uas kawg lawm ntag. Yog tiam kawg lawm, yog tiam kev hlub na, lub siab hlub na. Amees. Yog txawm nws tsis ntxim hlub los yus yuav tau ua lub siab ntev hlub na, rau qhov nws tsis ntxim yus zam txim los yus yuav tau zam txim rau nws, vim tiam no yog tiam kev hlub. Amees. Yog li no vim li cas yus thiaj li hlub tau? Vim li cas yus thiaj li hlub tau nws? Peb twb los ntseeg Vajtswv, kuv tsis paub nej na, raws li thaum kuv, hnub no kuv qhia mas kuv qhia raws li tab xuv kas no kuv lub neej, kuv los ntseeg Vajtswv, yus lub neej raug hloov ib theem lub zus los yom. Vim li cas yus thiaj ua tau lub siab ntev thiab yus thiaj li yuav muaj kev hlub? Yog los ntawm Vajtswv nkaus xwb na. Rau qhov kuv twb qhia puas tas, Tswv Yexus hais rau tus yawm nplua nuj tas es tus yawm nplua nuj pais na yom, es cov thwj tim nug tias, xib hwb, ua nyuaj npaum koj leej twg thiaj li mus tau ntuj ceeb tsheej? Es Tswv Yexus tias tsis muaj leej twg ua tau tab sis Vajtswv ua tau na. Yog li no, txij thaum Tswv Yexus yuav pais mas Tswv Yexus tias, kuv mus mas zoo dua kuv nyob. Yog li no kuv mus mas kuv yuav tso Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv los pab nej, thiab nws yuav nrog nej nyob mus kom txog hnub kawg. Yog li no peb xav tias Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv nws los pab peb yog los pab li cas? Los pab yus ua liaj ua teb pom, los yog yus pab dab tsi, los yog yus los pab ib yam tib neeg pom, los yog pab li cas? Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv nws los pab koj yog yeej pab txhua txhua lub sij hawm na. Yog thaum nws los pab koj txhua txhua lub sij hawm lawm, koj puas ncaj ncees rau Vajtswv? Koj puas muab Vajtswv tug nyiaj ib feem kaum pom tej ntawd rau Vajtswv rau hauv tshawj na? Peb nyob mas muaj pawg ntseeg ne yom, ces peb yuav tau ncaj ncees rau hauv pawg ntseeg na. Yog pawg ntseeg no ua rau kuv tuaj yeem tsis ncaj ncees tso tau kuv cov nyiaj ib feem kaum na, ces txhais tau tias hnub ntawd kuv tsis nyob lub tshawj hauv lawm, kuv yuav pais ua kuv ib pawg ntseeg, kuv thiaj li ncaj ncees rau Vajtswv na. Qhov no tsis yog kuv rhuav kom peb rhuav peb pawg ntseeg os, tab sis mas kuv hais raws li ntawm uas Vajtswv txoj kev hlub na. Rau qhov tias koj nyob hauv pawg ntseeg hauv mas koj hais tias pawg ntseeg ntawd kuv nqa kuv cov nyiaj mus lawv yuav coj mus ua tau dab tsi. Tab sis mas koj xav ntawd rau lawv xwb ne yog, koj tsis xav rau ntawm Vajtswv ne. Yog koj xav tias pawg tom no ua rau kuv loj hlob ces kuv yuav pais npuaj pawg tom no ces kuv thiaj li muaj lub siab dawb siab zoo tso kuv cov nyiaj ntawm no, no los yus yuav tsum ua kiag li ntawd. Ntawd yog kev txiav txim siab ntawm yus os. Vajtswv nws yuav tsis yuam yus. Los yog yus niaj hnub nyob rau hauv pawg ntseeg no yus yeej tsis loj hlob thiab lawv yeej ua rau yus pauv tsis tau ib yam dab tsi na, es yus tsis kam yus nqa yus cov nyiaj coj mus tso hauv na, ces thaum ntawd ces koj yuav txom nyem zuj zus, koj yuav hnov koj dub deb ntawm Vajtswv zuj zus, koj yuav hnov cov kev cai ntawd nkaug koj tias vim yog koj tsis tso nyiaj, vim koj tsis muaj noj muaj haus, vim koj tsis ncaj ncees rau pawg ntseeg, koj tsis hlub xib hwb. Ces lub sij hawm ntawd koj tsis ua lub siab ntev os. Yog li no peb kawm Vajtswv txoj lus peb yuav tsum nrhiav qhov tseeb, nrhiav kom tau tus pawg ntseeg tseeb, tus xib hwb qhia tseeb, tus xib hwb ua lub siab ntev, kom yus hlub tau xib hwb, yus lub neej thiaj yuav nce zuj zus mus. Koob hmoov mas nws ntws ntawm tus xib hwb los rau ntawm cov ntseeg os. Yog yus tsis hlub xib hwb ces xib hwb txom nyem ces yus txom nyem na. Siab yog, ces yog peb xav kom peb mus txog theem uas nyob rau hauv Yakaunpaus tshooj 5 nqe 11 no na yog hais tias cov neeg uas ua lub siab ntev nyiaj tau tej kev txom nyem, peb hu lawv tias yog cov tau koob hmoov. Nej twb hnov lawm hais tias Yauj yog tus ua siab ntev, thiab nej twb paub lawm hais tias tus Tswv npaj txhua yam rau Yauj thaum kawg na. Yog peb xav tau txhua yam rau thaum kawg, peb yuav tau rub lub siab ntev, peb yuav tau ncaj ncees rau Vajtswv, vim tiam no yog tiam kev hlub. Hnub no kuv ua tsis tau, tag kis kuv pib dua. Hnub no lees txim, ib tsam lees txim, lub sij hawm no lees txim ua txhaum lawm, rov qab ua dua. Vajtswv rov qab pub Vajtswv txoj kev hlub rau koj dua, rov qab pib ua dua kom coom koj yog ib tug neeg uas ncaj ncees. Nyob rau hauv Vajtswv txoj lus mas Vajtswv tsis tau sau tias tus niag tsis ncaj ncees es mus tau ntuj ceeb tsheej no, Vajtswv tsis tau sau li ntawd. Yuav tsum yog tus ncaj ncees thiab tus uas ua haum Vajtswv siab. Peb twb pom nyob rau hauv Vajtswv txoj lus muaj ib qho hais tias muaj ib tug sau se thiab muaj ib tug Falixais yom. Tus Falixais ntawd mas nws nqa nyiaj 1 feem 10 thiab ib lub xya hnub twg mas nws ua kev cai yoo mov ob peb lwm thiab. Nws tuaj txog tom Vajtswv mas tom lub tuam tsev mas nws txawm hais rau Vajtswv tias, Vajtswv, kuv mas kuv tsis zoo li tus sau se ntawd lawm. Nyiaj 1 feem 10 kuv nqa tuaj koj lawm, ho kev cai yoo mov mas kuv yoo npaum no hnub lawm. Tab sis mas tus sau se ntawd na, kuv tsis zoo li tus ntawd na. Es thaum nkawd rov qab lawm es Tswv Yexus thiaj nug tias, tus twg yog tus Vajtswv txaus siab? Ib tug mas nws txo hwj chim, nws tuaj txog ces nws ntaus nws lub siab hauv siab no ob teg yom. Ces nws tias, tus Tswv, kuv yog ib tug neeg txhaum, thov koj hlub kuv, thov koj coj kuv txoj hau kev kom kuv ua tau no yom. Ho ib tug mas nws tuaj txog tias, tus Tswv, kuv nqa nyiaj 1 feem 10 tuaj rau koj os, kuv ua yoo mov npaum no hnub os, kuv tsis zoo li tus ntsej muag ntawd os. Tus no Vajtswv tsis txaus siab na, tus no yog tus uas nws tsa nws lub hwj chim yom. Ces peb yuav tau ua lub siab ntev, txo tag los txo dua vim tiam no yog tiam kev hlub, tiam no tiam tsis rau txim lawm. Thaum yuav rau txim ntawd yog thaum yus tuag lawm es yus ua tsis tau ib yam dab tsi lawm, thaum ntawd yog lub caij uas yuav mus rau kev rau txim. Mus rau kev rau txim, kev txiav txim na. Yog li no, peb yuav ua li cas peb thiaj ua haum Vajtswv siab, peb thiaj ua tau lub siab ntev, peb thiaj li muaj kev hlub? Npaj no kuv cia peb nkag mus rau theem uas hais tias yuav ua li cas thiaj li ua tau siab ntev thiab yuav ua li cas thiaj yuav muaj kev hlub na. Nyob rau hauv Tes Hauj Lwm tshooj 1 nqe 5 yom, ib tug nyeem qhov no seb. Tes Hauj Lwm tshooj 1 nqe 5. Nyeem tau mas. Tes Noog tshooj 1 nqe 5 hais li no hais tias, Yauhas muab tib neeg ua kev cai tsaus rau hauv dej, tab sis tshuav ob peb hnub xwb yuav muab nej ua kev cai tsaus los ntawm Vaj Ntsujplig tus Dawb Huv. Nyob rau ntawm no yog tus Tswv Yexus nws hais yom. Tswv Yexus tau hais thaum Tswv Yexus yuav pais saum ceeb tsheej na, Tswv Yexus hais tias yav tag los Yauhas muab neeg ua kev cai raus dej na, tiam sis tshuav ob peb hnub xwb nej yuav tau ua kev cai tsaus los ntawm Vaj Ntsujplig Dawb Huv. Yog peb xav kom peb muaj lub siab ntev, lub siab mos muag, lub siab txo hwj chim, peb xav kom peb muaj kev hlub, peb xav kom peb tus cwj pwm zoo li tus Tswv Yexus zuj zus mus, ces txhais tau tias yuav tau tsaus hauv Vaj Ntsujplig Dawb Huv hais lus txawv txawv yom. Qhov no koj thiab peb yeej paub lawm zoo lawm, tej zaum mas tej tus tsis tau paub tab sis mas kuv pom tau tias xib hwb Vaj Pov tau qhib lub zoo no los yog hais txog ntawm theem thib ib no mus ua ntej na. Es yog li no kuv thiaj muab theem thib ib no coj los qhia rau peb txhua tus ua ntej. Yuav kom peb muaj lub siab ntev thiab peb muaj kev hlub thiab peb txo peb lub hwj chim mas yuav tsum yog theem thib ib yog peb raug Vaj Ntsujplig Dawb Huv li tus Tswv Yexus tau hais tseg na. Rau qhov nyob rau hauv Mathais tshooj 3 nqe 11 nws hais no na, nws tias peb rov qab mus rau tom qhov Tswv Yexus tias Yauhas muab neeg ua kev cai raus dej tab tshuav peb hnub nej yuav raug rau hauv Vaj Ntsujplig Dawb Huv. Yauhas tau hais li no nyob rau hauv Mathais tshooj 3 nqe 11 hais tias, qhov uas kuv muab nej ua kev cai raus dej qhia hais tias nej twb tso nej tej kev txhaum tseg lawm, tiam sis tus uas yuav lawv kuv qab los, nws yuav muaj hwj chim loj, tiam sis tus uas yuav lawv kuv qab los, nws yuav muab nej rau los ntawm Vaj Ntsujplig Dawb Huv thiab hlawv taws no na. Hais txog ntawm nqe Vajtswv txoj lus no nws muaj plaub lub ntsiab lus nyob rau hauv. Lub thib ib yog kev cai raus dej. Peb yog ib tug ntseeg lawm, peb yuav tsum tau ua kev cai raus dej txiav txim siab tuag nrog tus Tswv Yexus. Thaum peb raus dej txhais tau tias peb tuag nrog tus Tswv Yexus. Thaum peb sawv hauv dej los peb nrog tus Tswv Yexus sawv los. Muaj ib hnub twg peb puv 120 xyoo, hnub ntawd peb tus ntsuj mus nrog Vajtswv nyob, es tshuav lub cev tom tsis ntev tom ntej no Vajtswv yuav tsa lub cev ntawd sawv rov qab los yom. Ces plaub lub ntsiab lus, lub thib ib yog ua kev cai raus dej, lub thib ob yog nws no yog tus Tswv Yexus na. Nws yuav muab nej rau no yog nws no yog Tswv Yexus tsis yog tib neeg na. Yog li no thaum peb rau ib tug tib neeg rau Vaj Ntsujplig Dawb Huv peb yuav tsum thov xib hwb thov Vajtswv tag, ces yog tus ntawd lub siab qhib, ces Vaj Ntsujplig Dawb Huv nws yuav los ua hauj lwm rau, nws yuav ua hauj lwm rau na. Ces thaum nws rau Vaj Ntsujplig mas thiab rau Vaj Ntsujplig tag ces yuav tsum tau rau hluav taws na, yus lub neej thiaj hloov na. No yog plaub lub ntsiab lus na, ib nqe Vajtswv txoj lus ntawm no na. Nyob rau hauv Mathais tshooj 3 nqe 11 no nws muaj plaub lub ntsiab lus nyob hauv. Ces nqe 12 nws hais tias, nws tuav rawv ib rab ntxuam, nws yuav ntxuam nws pawg nplej. Txhais tau tias pawg nplej ntawd yog pawg ntseeg na. Pawg nplej ntawd, nws yuav ntxuaj nws pawg nplej kom cov npluag yaj tawm huv tib si. Nws yuav muab cov nplej zoo ntim rau hauv lub txhab, tiam sis nws yuav muab cov npluag pov rau hauv cub tawg, cub hluav taws uas ciaj tsis txawj tuag. Nyob rau hauv nqe 12 no, cov hluav taws uas tsis txawj tuag no txhais tau tias thaum peb tseem ua neej nyob no, peb yuav tsum raug rau Vajtswv cov hluav taws yom. Hnub i kuv twb hnov niam xib hwb Pov qhia txog nqe, qhia txog kev rau hauv Vajtswv cov hluav taws no yom. Thaum yus rau hauv Vajtswv cov hluav taws lawm, nws yuav ua rau yus ntog rau hauv, vau rau hauv av. Lub sij hawm ntawd yus tej kev xav ntau ntau thiab tej kev siab luv na, thiab tej kev uas tsis txo hwj chim na, tej ntawd yuav pawv tag na. Ces thaum peb yog ib tug ntseeg peb yuav tsum rau dej rau Vaj Ntsujplig Dawb Huv rau los ntawm cov hluav taws. Cov hluav taws ntawd tsis yog rau ib lwm xwb, rau txhua txhua lwm na. Rau qhov Vajtswv txoj lus nyob rau hauv nqe 12 no nws hais tias cov hluav taws ntawd mas cia tsis txawj tuag. Rau qhov thaum koj los ntseeg tus Tswv Yexus, kuv zoo ib yam li ntawd na, kuv thiaj li los tham txog nqe no. Thaum kuv los ntseeg tus Tswv Yexus, kuv ua kev cai raus dej, kuv hnov kuv lub nra sib, kuv hnov kuv ua lub siab ntev, kuv hnov kuv txawj hlub lwm tus. Tom qab no kuv lub neej rov qab zoo li kuv hnov deb ntawm Vajtswv, ces kuv los nyeem Vajtswv txoj lus, ces kuv los rau hauv Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv, ces kuv lub neej rov qab pib hloov, kuv lub nra rov qab pib sib, ces kuv rov qab pib muaj kev hlub. Tab sis tsis ntev tom qab no kuv lub neej rov qab hnov hais tias thaum yus rau Vaj Ntsuj Plig tas mas yus tsa yus lub hwj chim, yus tseem hais rau cov niag tsis rau hauv Vajtswv tus Ntsuj Plig tias nej mas tsis yog cov uas rau hauv Vaj Ntsuj Plig, nej mus tsis tau Vajtswv lub teb chaws. Yus tseem thuam lwm tus li no yom. Tab sis mas lam tsaj kuv rau rau ntawm Vajtswv cov hluav taws tag, ces yus tsis muaj lub siab khav theeb thiab yus tsis muaj lub lo lus yuav mus thuam lwm tus lawm na. Tab sis mas rau ib lwm tag xwb, ntev mus yus tus cwj pwm rov qab tshwm tuaj, ces yuav tau rov qab rau dua. Mas peb twb muaj kev pe hawm Vajtswv yom. Xya hnub no peb pe hawm Vajtswv ib zaug mas rau tas li na, qhia no rau peb, rau mus txog ntua thaum koj lub neej uas koj hnov tias hloov txhua yam lawm. Rau qhov kuv lub neej nws zoo li ntawd na, kuv thiaj xav kom peb los nyob rau hauv seem ntsuj plig no, nws muaj raws li ib raus dej, ob yog rau hauv Vaj Ntsuj Plig, peb yog rau hauv hluav taws. Qhov no mas peb yuav tsum nyob tas mus li peb lub neej thiaj li yuav hloov zuj zus zuj zus zuj zus zuj zus zuj zus, thiab peb txoj kev txiav txim siab thiaj loj zuj zus rau hauv Vajtswv. Rau qhov nyob rau hauv Yauhas, thaum Tswv Yexus hais rau Nikaudemus tias, yog koj tsis yug dua siab koj tsis pom Vajtswv lub teb chaws ib zaug. Tus uas yug ntawm nqaij, tus uas yug ntawm dej mas yeej, tus ntawm yug los ntawm nqaij tawv yeej yog nqaij tawv, tus yug ntawm ntsuj plig yeej yog ntsuj plig. Thaum koj yug rau hauv sab ntsuj plig lawm, koj sab ntsuj plig ntawd nws yuav zoo li tus uas thaum koj yug rau sab nqaij tawv, nws yuav tsum loj hlob maj mam loj hlob nkag, noj mov noj zaub noj mis zuj zus, noj nqaij zuj zus tuaj, loj hlob zuj zus tuaj, lub siab tawv zuj zus tuaj, paub meej zuj zus tuaj. Sab ntsuj plig los yeej ib yam nkaus li ntawd na. Peb cov ntseeg, yog li no, yus yog ib tug neeg txhaum na, yog yus tsis raug rau hauv Vajtswv cov hluav taws tas li, zoo li thaum haiv neeg uas zoo ib yam es tsev neeg Yixalayees, tsev neeg Yixalayees no yog, es yav tas los lawv nyob rau tim teb chaws Eyiv, es lawv los hla tus dej Hiav txwv Liab, ces lawv tawm los ces Vajtswv ua ib tug ncej huab roos lawv thaum nruab hnub, ho hmo ntuj Vajtswv ua ib tug ncej hluav taws rau lawv. Nws zoo ib yam li ntawd nyob rau txheej tam sim no. Ces cov hluav taws ntawd mas yuav tsum nrog koj thiab nrog kuv peb, vim dab mas dab nws ntshai Vajtswv cov hluav taws, dab los ze tsis tau cov hluav taws ntawd. Lwm npaj kuv mam qhia txog las kas mus rau hauv cov hluav taws no na, kom peb cov ntseeg nws loj hlob zuj zus thiab peb ruaj khov ntawm Vajtswv. Lub sij hawm uas koj vau rau hauv lawm, tsis yog hais tias koj yuav txawj cev lus, tsis yog koj yuav hnov ib zaj nkaus nkhoo los rau hauv koj es koj yuav coj los tham qhia. Tej tus mas nws teb nws pw rau hauv ces nws quaj, nws hais lus txawv txawv, nws zoo siab nws luag. Qhov ntawd yog ib yam uas zoo zoo Vajtswv muab ntsaws rau hauv ib theem yus tsis paub na. Ho tej tus mas nws ntsiag to xwb, ib pliag nws mam sawv los xwb. Qhov ntawd kuv qhia rau peb tias, qhov no lwm npaj peb mam kawm yom. Tab sis mas kuv qhia tias theem thib ib yog peb yuav mus xav kom peb lub siab ntev thiab peb muaj kev hlub thiab peb muaj kev txo hwj chim thiab peb txawj hlub xib hwb thawj coj, peb txawj hlub pawg ntseeg, mas peb yuav tau muaj peb yam ntawd mus ua ke na. Mas peb thiaj li rub tau peb lub siab ntev, peb thiaj li fwm tau peb tus Vajtswv, peb thiaj txawj hlub xib hwb, peb thiaj txawj hais lus zoo rau xib hwb. Peb tsis zoo ib yam cov neeg ntsej muag ncaj siab nkhaus. Kuv ntsib xib hwb mas kuv hais no tab sis ib pliag kuv pais ntsib tus tod mas kuv muab xib hwb coj mus hais rau tus tod tias tus xib hwb no nws zoo li no li no. Taug xaiv na yom. Yog li no, xav kom peb ua lub neej zoo zuj zus rau hauv Vajtswv yog ib, yog koj yuav tsum tau nyeem Vajtswv txoj lus, kom koj paub Vajtswv txoj lus, koj muab txoj lus ntawd coj los khaws thiab ua lub siab ntev, ua lub siab dawb siab zoo tos txoj lus ntawd kom tawg paj txi txiv. Yog xav kom mus txog txoj lus ntawd yuav tsum yog rau hauv Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv, rau hauv cov hluav taws. Xya hnub koj mus pe hawm Vajtswv ib lwm no mas yog koj yog tus xub rau na, ces koj sawv los lawv tseem tsis tau sawv, koj rov qab mus rau dua ib lwm ntxiv. Koj sawv los lawm lawv tsis tau sawv, koj rov qab mus rau ib lwm ntxiv. Cov laj kam no tom ntej no kuv mam tuaj qhia ntxiv yom. Vajtswv nyiam heev, Vajtswv pom tias peb txo peb lub hwj chim. Thaum koj pw rau hauv zoo ib yam tus doctor, zoo ib yam tus neeg muaj mob na, es koj mus hoo maum na, ces doctor lawv yuav phais koj ib qho twg ces yuav tsum rau tshuaj tsw zog rau koj ces thaj maum los yog kws kho mob lawv mam li phais koj. Peb yog ib tug neeg txhaum, peb muaj tej roj ntsha txhaum, peb muaj tej cwj pwm phem, ces hnub uas peb tuaj pe hawm Vajtswv ntawd peb yuav tsum raug cw hluav taws, raug rau hauv Vajtswv cov hluav taws. Lub sij hawm ntawd Vajtswv yuav los hloov koj, Vajtswv yuav los tshem qee yam uas koj tsis paub, thiab Vajtswv yuav los npaj yam uas zoo tshaj plaws tom ib kauj ruam tag kis rau koj, tos koj, kom koj mus txog kauj ruam ntawd na. Yog li no, ib pawg ntseeg twg mas yuav tsum zoo npaum li no mas nws thiaj li yuav muaj lub neej zoo zuj zus mus rau hauv Vajtswv na, peb cov ntseeg. Yog li no peb twb pom hais tias qhov peb pom nyob rau hauv Vajtswv txoj lus meej meej nyob rau hauv tes Hauj Lwm tshooj 1 nqe 15 yom. Nqe 15, ib tug nyeem nqe no ho. Pes tsawg nas this pes tsawg xuab moos na? Nej puas tseem xav mloog a? Koj mas sij hawm qhia ces peb xav os. Ces peb kawm kom twb yuav xaus na. Tshuav 1 nqe 15 ces kuv nyeem. Tes Hauj Lwm tshooj 1 nqe 15 hais li no hais tias, ob peb hnub tom qab ntawd cov ntseeg tuaj sab laj ua ke, puab muaj Kis Las Les 120 leej. Ces Petus txawm sawv ntsug qha rua cov tuab neeg ntawd. Nyeem li koj xwb. Peb twb pom hais tias txij thaum uas tus Tswv Yexus nws mus saum ceeb tsheej lawm, mas nyob rau hauv tes Hauj Lwm tshooj 1 mus rau tshooj 2 na mas nws sib txuas, tab sis mas lawv yuav tsis qhia, ces yuav muab tham coj los. Qhov no yog ib qho uas coj los ua kom peb pom daim duab yom, hais tias tus neeg uas nws yuav rau hauv Vajtswv cov hluav taws thiab nws rau hauv Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv, mas nws yuav tsum muaj lub siab nqhis Vajtswv na. Nws xav ntsib Vajtswv, nws xav kom nws lub neej hloov, nws xav kom nws lub siab ntev, nws xav kom nws lub neej zoo, mas nws yuav tsum zoo li nyob rau hauv tes Hauj Lwm tshooj 1 nqe 15 no hais tias, ob peb hnub tom qab ntawd no yog thaum Tswv Yexus mus os, Cov ntseeg tuaj sab laj ua ke, lawv muaj kwv las li 120 leej. Peb paub tias cov ntseeg Tswv Yexus na, lub sij hawm ntawd coob npaum li cas. Ib co, thaum Tswv Yexus mus mas Tswv Yexus hais rau lawv tias nej yuav tsum nyob twj ywm hauv lub nroog Yeluxalees no tos. Hnub twg nej tau lub hwj chim saum qhov chaw siab los lawm na, mas nej yuav mam mus qhia hauv lub nroog Yeluxalees no thiab mus qhia rau lwm lub zos mus kom txog qab ntuj kawg na yom. Mas Tswv Yexus hais li ntawd os, ces Tswv Yexus pais lawm ces muaj coob coob lawv hnov yom. Tsis yog Tswv Yexus ib leeg hnov, tsis yog 120 leej ntawd hnov xwb na, muaj coob coob na, cov uas hnov ntawd yog. Tab sis mas cov ntawd lawv tsis ntseeg, lawv tsis ntseeg Vajtswv txoj lus na, hais lus tawm tuaj ne yom, ces lawv tsis ntseeg. Ces lawv ntshai tsam ib pliag nplej siav lawm yuav mus hlais nplej, tsis muaj nyiaj siv yuav mus ua lwm, ces lawv tsis tos na, tsis muaj leej twg tos tus Tswv Yexus na, tshuav 120 leej nyob saud tos xwb na. Lawv xav kom raug lub hwj chim saum qhov chaw siab los kav lawv, lawv thiaj tos, tos mus txog ntua rau ntawm uas tes hauj lwm tshooj 2 nqe 1 mus txog nqe 2 thiab nqe 3 nqe 4 ntawd na, ces peb thiaj li pom tshwm sim rau hauv no na. Qhov no yog ib txoj kev uas yus tos ib qho twg. Peb tos lwm yam mas twb tsis muaj txiaj ntsim npaum peb tos Vajtswv na. Xus mus tias kuv hnov tias ib tug xib fwb nws yuav tuaj ib lub nroog twg tuaj rau peb lub nroog no, mas nws yog tus uas Vajtswv nrog nws nyob, nws yuav tuaj, mas kuv yuav tsum tos ntsoov ntag. Yog nws tuaj kuv yuav tau, kuv xav tias kuv lub neej yuav tsum hloov xwb xwb li ntag. Kuv hnov, kuv xav tias yog nws tuaj kuv mus pom nws kuv tus mob yuav tsum zoo, tawm mus kuv yuav tsum zoo xwb xwb ntag. Ces yus txoj kev xav ntawd mus ua ntej na, peb txoj kev nqhis Vajtswv na. Mas yog li no peb thiaj pom tau hais tias nyob rau hauv tes hauj lwm tshooj 2 nqe 1 mus txog nqe 2 nqe 3 nqe 4 no ib tug nyeem hos. Tes hauj lwm tshooj 2 nqe 1 mus txog nqe 2 nqe 3 nqe 4. Nqe 2 no tas, ua ciav txawm muaj ib lub suab ntsoov ntsoog ntwg saum ntuj lug, ib yaam le ib nthwv cua hlub hlub lug rua huv lub tsev kws suav dlawg taab tom nyob ua ke. Puab pum ib yaam zoo le tug nplaim tawg lug faib pes tshes lab vog moog rua puab txhua tug. Vaaj Ntsuj Plig tug dlawb huv lug kav taag nrho puab txhua tug lub sab, ces puab txawm has tau lim yaam lug lawv le Vaaj Ntsuj Plig kuas puab has. Peb twb pom nyob rau Vajtswv txoj lus no, lawv tos Tswv Yexus, tos lub hwj chim, txhais tau tias tos Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv, tos cov lus txawv txawv ntawd, tos kev raus rau hauv Vajtswv cov hluav taws thiab kev raus rau hauv Vaj Ntsuj Plig na. Qhov no qhia lub ntsiab meej meej rau peb txhua tus tias qhov no yog raus hauv Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv thiab raus hauv hluav taws ua ke os. Tab sis qhov no yog qhov ib qho uas yus tos, tos qhuav siab qhawv, liaj teb los yus tsis kam mus ua, ho mus ua yam hauj lwm twg los yus tsis kam mus ua, yus tos rawv tus Tswv Yexus na. Qhov no lawv tos na yog. Yog li no thaum Petus sawv ntsug qhia na, qhov no na, mus txog rau thaum Petus sawv ntsug qhia rau lawv ces thiaj li muaj lub hwj chim no nrov nroo ntws saum ntuj tuaj, thiaj li ua rau lawv puv npo Vaj Ntsuj Plig Dawb Huv thiaj pom tus nplaim taws ntawd tuaj rau txhua tus na. Yog li no peb thiaj pom nyob rau hauv uas, kuv pom xuab laim nyob rau hauv cov neeg txawv teb chaws yom, thiab nyob rau hauv pawg ntseeg, hauv peb pawg ntseeg no los yeej muaj. Koj pom tau tias yog tus tib neeg twg yog nws nqhis Vajtswv thiab nws xav ntsib Vajtswv, nws tuaj txog ntua ces nws yeej tias, koj ntsia nws lub ntsej muag ces nws yeej ntshaw Vajtswv tshaj plaws li na. Ces ib pliag yus thov Vajtswv rau nws ces nws tej kev nyuaj siab tej kev ntxhov siab ntawd pawv tag ho. Yog tus quaj ces quaj los quaj ho. Nws muaj ib co a kas uas tawm tuaj yog zoo li cov neeg qaug cawv na. Yog li no, cov neeg qaug cawv sab nqaij tawv mas lawv muaj kev nyuaj siab ntxhov plawv, lawv zoo siab ib zaug los haus cawv, nyuaj siab ib zaug los haus cawv na. Cov neeg ntawd yog neeg, lawv tias cov no yog neeg sab nqaij tawv yom. Tab sis yog peb qaug Vaj Ntsujplig dawb huv los yog qaug Vajtswv cov hluav taws na, ces peb npaum nkaus ntawd ntag na. Thiab yus yeej muaj lub siab ntshaw Vajtswv. Yog koj tsis muaj lub siab ntshaw Vajtswv thiab koj tsis muaj lub siab xav kom koj hloov na, ces koj tsis ntsib ib yam dab tsi li. Tes koj vau rau hauv ces koj sawv los ces koj hnov xav xav xwb os. Qhia nej na, yog koj xav kom koj ntsib Vajtswv, xam phav Vajtswv hnyav, koj xav kom koj lub neej hloov, koj xav kom txhua yam hloov, koj xav kom koj lub siab ntev tuaj ces tsij yeem meej nrhiav Vajtswv. Tom ntej no peb yuav sib ntsib. Amees. Kuv lub neej kuv qhia rau peb txhua tus paub tias kuv lub neej raug sim ib theem lub zus los txog ntua theem no na. Kuv tas nim no niam kev txwj laug Pob Tsuas thiaj li hais tias nws zoo siab heev uas nws tau pom kuv los yog ib tug xib hwb na yom. Ntawd yog kev txiav txim siab ntawm Vajtswv yeej hais rau yus na, Vaj Ntsujplig dawb huv nws yeej coj yus txoj hau kev, nws yeej hais tias koj saib koj zoo li no na, yog koj tsis txiav txim siab mus na, ces kuv mus kuv, kuv tsis hais koj li lawm. Yog koj tsis txiav txim siab ua na, ces kuv yuav siv lwm tus mus ua li lawm na. Ces yog yus twb hnov npaum ntawd yus tsis ua na, ces tom qab no lub sij hawm ces peb yeej paub tias sij hawm mas nws ceev npaum nkaus li cas. Sij hawm luag tej tias dej ntws tsis tos ntses yom, sij hawm tsis tos yus na. Peb txoj kev ntseeg nws zoo ib yam li ntawd. Hnub no lawv Vajtswv muaj ib txoj koob hmoov coj los rau koj, yog koj tsis txais ces Vajtswv dhau mus li lawm na, tsis rov qab los ib zaug li lawm, koj tsis pom ib zaug li lawm, koj tsis tau saib ib zaug li lawm. Yog li no peb twb pom hais tias Petus, Yauhas, Yakaunpaus thiab Xatefanaus lawv, lub sij hawm ntawd lawv raug Vaj Ntsujplig dawb huv, raug Vaj Ntsujplig dawb huv thiab raug hauv hluav taws. Lawv lub neej pib hloov, lawv lub siab pib tawv, lawv sab ntsuj plig pib loj, pib ntug, lawv mus qhia Vajtswv txoj lus. Lawv muab pob zeb ntaus Xatefanaus los Xatefanaus tsis hais ib lo lus phem. Peb thiaj pom zoo li xib hwb Pov Lauj, ib yam Xaulaus, thaum Xaulaus poob saum nees los twb yog Xaulaus ntsib tus Tswv Yexus. Yav tas los lub sij hawm no mus Vajtswv los ces Vajtswv los ib yam, nws los nrog nws lub hwj chim xwb na. Es yog yus mus cov vau tas yus tsis vau na, ces yus yeej tsis nqhis Vajtswv na, kuv qhia no na. Thiab yus tsis xam phav Vajtswv ces qhov ntawd ces yus yeej tsis nqhis Vajtswv. Yus tias kuv ces lam mus, kuv ces lam ua, lawv ua ces kuv lam ua xwb. Lawv ua kuv twb tsis ntsib, lawv ntsib xwb. Vim koj twb tsis nqhis Vajtswv ne, koj twb tsis nrhiav Vajtswv ne. Vajtswv tsis zoo li dab yuav ua khawv koob rau koj, yuav yuam koj, koj tsis ua los muab koj sab tes mus ua, koj tsis noj los muab koj lub qhov ncauj noj. Vajtswv tsis ua ntawd, Vajtswv xav kom koj txo hwj chim, xav kom koj thov, xav kom koj nrhiav, Vajtswv mam pub los rau koj. Yog li hnub no peb kawm Vajtswv txoj lus kuj los li ntawd yom. Ces txoj lus ntawm no kuj muaj lub npe tias txo koj lub hwj chim npaj siab ua lub siab ntev, es Vajtswv yuav hloov koj. Yog los ntawm yus txo yus lub hwj chim nkaus nkaus, thiab yus nyeem Vajtswv txoj lus, es yus ua lub siab ntev nrhiav Vajtswv mus txog ntua thaum txoj lus nyob, koj khaws txoj lus ntawd cia rau hauv koj lub siab, kom mus txog hnub uas tawg paj txi txiv koj yuav pom txoj lus ntawd tawg paj txi txiv rau koj na.